Omogotebia onye onye ninkogosa igoro, igo nabwate omogabana eseneti, achete nebi ache ache koiraneria amaswali. Okoimoka gotebia abaseneta bonsi pi, buna kani okong'a omogeni, atige konya kogenda amatanga koa abanto pore Nyamira. Gaki igo igo nabo motagete ntebi igo? Nabo motagete igo? Bono inche nkoboria ng'a gaki oroche buna bono pastor oyo naende gonsabera ainyorete ng'a nachete amatanga a mama omwabo. Bono inki inki gavana atagete gonsireria ng'a ting'ichandete nabanto? Eh? Inche baminto gaki gote ninwe mwa mwanyimokia mokang'ira Nairobi. Bono ngokira Nairobi mbebe ng'a ting'icha igaa? Mwanchire momokanie ntigane ng'a nache narere nainwe? Mwang'ancheire korwa Nyamira? Eh. Gaki kera omonto tiga aende eparapara yaye. Intwe buna twarenge igoro Nairobi, onye gavana ochorire atigare Nairobi aragere, asambe enyama, tiga asambe enyama. Inche onye gaki nachire korera nabanto baminto, antigane. Gose bono gaki? Ee, antigane. Eki nakio ngosaba. Naende gaki ngosaba, komoranche beka omogavana oito amasabo. Onto onsokiri, eye nentunda ya kabere, agoika Nairobi atabogoretie amasakara. Agoika Nairobi atabogoretie amasakara. Mpaka bono chiseneta chinde chitaka gotorigereria ng'a twensi pi Nyamira igo tore abariri. Abanto baminto mbatebie, rero inche inde nomopastor igaa. Igoro buna nkokwa, buna gavana akoborigwa amaswali eroom number one. Simba arati no arenge room number two. Simba akabwata amasakara aye onsi pi. Akaborigwa amaswali akairanerigwa agatebigwa genda buya gochia Kisii. Oyo oito igaa iga akare ng'a gaki inche nakonire ba mogondo nachire buna bokombe. Baminto gaki mokomoikera motebe ng'a senator gagokorangeria bogori do document. Inche nabe omo nabe omosenator omogaka Nyagarama Karobisi. Rituko ndiri tosereti Nyagarama korwa Nairobi ng'a tabwati masakara. Omogaka oyio nabo are koboka abwate amasakara aye, oicha, twamoboria, ase bisaregete, twamotebia genda okore ki? Orosie. Naende inche ntoramaneti nomogaka oyio. Lakini bono omogaka oyo tobwate nyaribo, inche timaeti ngike kare ekero. Eh?